Cazzo me frega Perché deve fare attorno a questo? Beh, non diamo lì Dai Vabbè Peccato Peccato perché era fatta Era veramente fatta, fidate Però vabbè, ho capito meglio Ho capito meglio la fase di danno Molto meglio la fase di danno No no, comunque quel martello che mi ha sparito Non ho idea di dove fosse finito Abbiamo poco tempo I picchi ad arco Destabilizzano il complesso Stanno penetrando nella matrice di contro Vai Ho detto Dipende tutto dal martello Perdo il martello lì So cazzi Vabbè, la supplicante Mi aveva già aggraziato prima Che non era esplosa Se non viene usare lineare No Non riesce a prendere bene il punto preciso E il rapporto di danni non È meglio così Molto meglio così Vabbè Vabbè, ma sono le due Sono le due Sono le due di notte Siamo presi Però Mi è servito Mi è servito Mi ha buildato un po' di Concentrazione Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Mi ha buildato un po' di concentrazione Mi ha buildato un po' di concentrazione E il minotauro Che si Tipa Scusate Sì, regà Con bait and switch Io non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Bait and switch Non posso usare il catastrofe E il bait and switch Eh, lo perco quello del tigio del catastrofe Siamo poveri, va bene? Siamo poveri, va bene? Piennale Piennale No, mia Odio elevazione a catapertà Ma come fate a dir che è il miglior salto? Porco dio Senza le unirampante Elevazione a catapertà è una merda Sì, vabbè Sto ciclob è da Mi spiegate sto ciclob è che cazzo di colpa ha tirato? Non è che l'ho visto che lo stavo a caricare Ma che cazzo di colpa ha caricato? Sto ciclob è porta madonna Andiamo alle olimpiadi però eh Ok, se dobbiamo fare cose Favamo le fatte bene Se dobbiamo fare cose Favamo le fatte bene Se va Dim Le posso passare sta spada? No, non va, non va Che palle Che palle Dim E niente raga Oggi No parkour Titano spada Perché Dimma non funziona Io ci credo Io pure raga Se non ci credessi Non starei qui a giocacci Ma sarei bello a dormire A riposare Bella leggo E' un nuovo dancio Lo ci do Stasera La divisione Sol Affrugato nei registri Dizie Un dancio molto figo Ma anche molto corto Poi come un rapporto sessuale Eh già Funziona proprio così Ma lo sai che forse ho un catastrofe buono io? Forse Forse c'era uno buono Matteo Quarta fortunata catastrofe Era segna positiva Merita attorno a giocarmi Live jungler L'intera season Attualmente Non merita Quindi Ho pure di continuare a giocarla E recuperarlo dopo Dopo recuperi tutto Come so Due settimane prima di Lightfall Te recuperi tutto Fidate da me E' figo come lancia Ma E' corto Peccato Sì sì Il tempo è relativo Il tempo è relativo In molte situazioni Quando sei in ascensore Quando sei in fila Quando aspetti il trapianto di organi A letto Il tempo è relativo in molte situazioni diverse La legge La legge Sì è la meglio cosa secondo me Il tempo a febbraio Che c'è una marea di roba tutte insieme Così ti sale la scimmia E fai le sedere del mattino Come farò io stasera Quando devi partire domani Prodottore Fra non parto Se non finisco questo dungeon Le informazioni contenute qui Che siano collegate alle mie visioni Altrimenti perché al testimone Dovrebbero interessare questi file Va bene lori Tranquillo Tranquillo L'ultimo try Ma fai la giocata Riporti il pc È un fisso fra Allori Tranquillo Che questo è l'ultimo try Perché lo finimo Allori Sto try È messo in saccoccia È già nostro Già lo sai socio Ma rompio io La lane in questo try Te la spiego subito Se vuoi socio La lane La lane è calda Lui di questo minotauro Doppio melee E va a casa Già lo sai Ma rompio io ma Eh? No Risposto io Dove vado Vacanze Vacanze in Marocco Mi madre prendono da viaggi un po' Esotici Ma a me vanno bene Fare un cine pane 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 Vacanze in Marocco Vai Ah fammi tipo il cine quel tono Pa po pe po Pare piri pa po Pa po Pare piri pa po pe Pare piri pa po Pa pa Pare piri pa po pe L'ho sbagliato Eh Porca mamma Madonna Adesso devo ammazzare un goblin Ma quanta cazzo di gente Ma quanta cazzo di gente Mero dimenticato quella la Non so come si fa Pa pare pare piri pa pe Pappo Pa pere piri pappo Ho scusate mi è partito un po' lo scherzo Nooo legione si vado a festeggiare i mondiali in marocco dato che l'italia fa schifo ai mondiali di calcio festeggiare il marocco non sa che saranno tutti in piazza a start up ma c'è da l'altro qua sopra qua sotto a start non mi ricordo dove vado a casa blanca ci sono già stato quindi non vado là non mi ricordo in che zona del marocco però si sarà molto flimso voglio i cori da stadio i cora da stadio immagini i cora con uno standard gigante con lo striscione forza magica forza lupi dai no non si dice le gio ok maicid in chat è del marocco mi sta attento maicid ti do il permesso di insultarlo ti do assolutamente il permesso per insultarlo prego papo pepo portami portami quanti cazzo siete vabbè raga pure a roma se vuol dire che puzziamo voglio dire voglio dire facciamo i cinghiali con l'immondizio volato un busto in fiamme papo no no basta no devo smettere quello skatman cioè mi è partito lo skatman non se ne va via bene bello Questo step è andato Sì bella la casa La misterice mia penso che c'è tipo Un cortellaccio, un macete La misterice mia mi sta aspettando il macete Porca roia, il macete mixtape Oh bella il gioco, grazie per essere passato Non vi posso seguire molto perché Se mi distraggo qua va a finire Per le lunghe E noi dobbiamo finirlo adesso Per Lori che va a dormire Per tutta la gente che c'è qui adesso Qui con noi, sulle mani signori Fate un cazzo di casino Per DJ Franchino No ok Però mi serve Fatti guardare da positivo Non c'è la da positivo Guarda l'arma e l'armatura Non c'è la da positivo G, non ti cazzate Ragazzi Guarda come vi ho otto E uno fa e uno la Si scende giù nel boy Vedrete cinque volte questo giro Quindi guardatevi Da 1590 Allora Un po' più 14 d'arte fatto Ma che puoi Più 10 No più 10 Ma più 14 Ho deciso di sblocchi Eh ma mica vizi e figli Io qua ho formato E tagli Come un vero lavoratore Come un vero operaio Gli operaio fanno 8 ore in fabbrica Io faccio 8 ore di taglio Ma Va meglio l'operaio Eh? No diceva a Yume A Yume eh Non mi fate a Yume A favore Ho parlato Quarta sfiga Nell'entrata Sono random Tutti fissi Tutti fissi Mi sono memoria ormai Non è al boss Che non mi ricordo Ma il boss Ci serve via Saperli solo Una volta Non è problema Che sto traio Finiamo Quanto cazzo va? Vabbè Che è normale sto boss Vabbè È all'ultimo Ma era ancora danno Ma io ho smesso Se spara fra Porco due Fra Ma chi cazzo so Subito gli occhi Ma che cazzo so The big The fenomeno Ma come mi chiamano Per i paesi Come mi chiamano Dona lì Non giro a truffare vecchia No Ne vabbè Sì sì I mob in mezzo Che stavano a fare La conga Stavano a fare Proprio per capodanno Col codeghino E lenticchie Che stavano Eh Eh Mambo Mambo Amigiano Eh Mambo Ragazzi stanno spavano Ce lo sai Non udite i gobli Non udite vex Oh no Tutti gli lenticchie Sono buonissimi No Insomma Vanno presa a capodanno No adesso Per carità Per quanto sono buoni Te li va a mangiare Quando trovate Eh La tradizione Cucina Coteghino E lenticchie E poi nessuno Si mangia Perché stai già Troppo ubriaco Quella è la tradizione E cucinalle Ma non mangiare Cioè Mangiaste tipo Il giorno dopo A colazione Tu non vuole Dele mangiare Sì di mattina Ah Vabbè Non mi pare subito Non smittere Palla con humor Questa Azzella Vabbè Ok Ma come c'è da qua No c'è il Minotauro Non mi pare subito Azzella No c'è No c'è il Minotauro Questa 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 da vita, se non ci fossero i mob in mezzo questo va pulito quattro giri era la seconda? questa o la terza? la seconda, la faccio un cazzo, la trama vuole che ormai ne sapevo, ne sapevo socio, sto studiando io sto counter matchup, ma quanto lagga dai tranquillo ma ci vedo domani trovi il video della mia solo flawless, quindi te la studi col titano si, si, si si, si ah, io non mi avete capito, io non vado al dormì, io non vado al dormì, io non vado al dormì se non lo faccio Bisogna vedere che è un morto sulla coscienza Iniziato a fare il cazzo di tifo Sulle mani E lui non ha messo quel beat bravo E lui non ha capito subito come funzionano le minacce su questo canale Tu pensa se non c'erano i colpi infiniti alle primarie Ma meno male l'hanno messo dopo quattro anni Mamma mia che davvero Sono deciso Ho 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 fanno Il mio Tauro è là Il mio Tauro è benissimo Il mio Tauro è benissimo È fatto talmente danno che mi servono i pesanti Non ho visto tanti pacchettini in giro però Ecco Psicologia inversa Easy Anzi quello me lo tengo là Non ho visto tante pesanti Precedo ad avere 60 pacchetti Ma io è stata una saccagnata Ma penso se c'erano i supplicanti pure al suo step Beh io Penso che me ne andavo C'erano i supplicanti pure al suo step Regà non era un dungeon Era una tortura mediale No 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 Ottimo il boss Grazie Ancora qua Il corpo per via la vita Un po' che super farmata Perfetto Perfetto Buono buono Pulido decentemente E crecemente Perfetto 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 Come at me bro Come at me bro Come at me bro Buono di sfondo Perfetto Vopa Unlike Vabbè Ce la mentiamo? No Ce la mentiamo? Sinceramente No Era un botto di vita comunque Eh? Era un botto di vita Già hai fatto il barque down No ma infatti Non me la mento Va benissimo Sti cazzi Vedo che comunque Sono consistente Quello è importante Perfetto Se saremo tolti Un peso E un rischio in più No Posso pure Non caricarmela su Attivo direttamente Via Ma che cosa è passata? Ma doveva se è passata? Ehm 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 A pugna Quando te pare Quando vuoi Uno vi uno Uno vi uno Tu rassa Only pugni Ehm Lo so che ho detto che lo super nome serve Però ho pensato che se si banca il minotauro come prima Tira un missile sti cazzi Ho fatto Ho fatto Quindi Gli ammazzo lo stesso Non rischiamo Tu try è andato Let's go Let's go Siccome non sono presa sui sistemi di sicurezza Forse ora possiamo No No Oh ma era il boss di giardino Oh ma era il boss di giardino Oh ma davvero? Presto arriverà al punto critico Davvero era il boss di giardino? Guarda che se la prima persona lo fa notare Vai al reattore o perderemo tutto Hai vinto un premio Cazzo Hai vinto un premio Adesso la parte più difficile Più del boss Le ventole Mamma mia L'evento dell'elettricità Fra fermate Questa è la parte più difficile del dungeon Fatta questa il dungeon è andato Fatto questa la solo flowless è andata Sì perché questi cazzi Tutti la capacità si dice Metti Sì sì Si è capito Adesso è troppo io Porco dio Oh Porca madonna Non me l'aspettavo però Il più alto rischio qua è ammazzasse col lanciarazzi Questo che non lo userei Ciao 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 Poi sono più difficili le prime ventole delle seconde secondo me Però vabbè mi metto un roppa ansia sta roba Mamma mia fra Clean Che clean Questo credo è non andarci troppo sicuri Che clean What a clean Maestro delle ventole più pulite così Ragazzi appena ho comprato il pc Mi metto un po' di rinchiare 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 E' importante Non devo scendere Perché Mi avevo la paura Una sola Eh Sbagliato Vabbè Come se mi sa? No raga E' andato un martelletto Dall'altra parte No regà dai Tu cazzo è andato il martello? E' palle Ma perchè fa come cazzo gli pare? Mi giuro regà mi sta proprio tutto il cazzo E se ti fa con il nemico quando hai tirato? Ci vediamo dai Che avevo detto? Che la seconda era più facile? Che avevo detto? Che avevo detto? Che cazzo avevo detto ora? No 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 La seconda è più facile Guarda il martello Vabbè c'è la ult C'è la ult si si Ho andato per quella Ma non è che non ho minimamente visto Ma fatta non shottarti Oh sto fan porca donna Ma che cazzo vuoi? Amico delle guardie Abbastardo patentato Ma è il minuto da ora Cos'è un'ascoltata? Andato il Tare Prima l'idra Poi ult Finisci Così ti fai l'altra Quella ultima Sì All'altra All'altra non spuna Adesso è spalata Ah è vero Sono troppo Perché l'ho fatto una volta sola Io pure Tecnicamente l'ho fatto una volta sola Forza di guardarlo Sono tutte in bagno Porco Lo so l'ho rischiata tantissimo Allora Com'era Era uno Due Tre Quattro Quattro lati qua c'è No Ho sviluppato sta tecnica Così non devo andarci Vado a scendere Perché? La cassa stava là Ma sti cazzi della cassa Ma che cazzo ne frega Una mente vex Invia l'energia al reattore Destruggila Ma la cassa è come il drop Dei boss Cioè droppa lo stesso È quella Sì ma è troppa roba Che già c'hai avuto Vabbè sì Quello sì Basta Mi muto Buona fortuna We gucci mate Quanti standardi C'ho che Vado a pensare Standarte ne basta una I am ready My name is Giovanni C'ho giro Everybody C'ho giro Perché vi dico Quanto mi sei carico Quanto mi sei carico Sti cazzi Quanto mi sei carico Quanto mi sei carico Quanto mi sei carico Subito Subito a rischiarla signori Come ci piace a noi A noi dei danni normali ci fanno schifo Porca madonna E sono morto Sono messo a tutti i martelli esistenti Mi sembro io su League of Legends Preparatevi al culo Potetevi col culo stretto che qua va a filmare Io Io l'ho avvisato Guardate Guardate ma perché c'ho la mano tutta sudata Cioè come si fa a giocare così Non si fa a giocare con la mano sudata Cioè Vieni qua vi vengono Avrai il gruzzo Ah dici di usarlo Non è tanto Ma che c'è ragione Ma te ne sai Ma perché non ti metti a fare solo Noi L'ultima me la faccio Quanto l'ultima me la faccio Coddio Non me la so fatta E' mo' E' mo' sparo, non è poco danno No perché tanto l'ultima me la faccio Ma vuol dire guardare un po' prima però Vabbè raga ma fate l'ho buttata al baletto Non ti la urti me la faccio Fa un coglione C'è poco da dire poco da fare signori Fa un coglione Vabbè raga adesso la riuso No fermati Sto scherzando Sto scherzando Non mi hai fatto male a nessuno Sto nel mio martello Fra Ma dove cazzo Voi hai capito si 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 Ma è tutto normale Nel mio run signori sappiate che è tutto Nella norma Quanto che stanno da queste Quanto che stanno da queste Quanto che stanno da queste Via Il mio Tauro C'è fatto il cazzo Martello magari ha dovuto Fra Io che lo volevo qua Ad arco Ah Sparito E' dannato Gli piace Sta comodo Lui si chiama Giorgio Lui si chiama Giorgio Giorgio il Minotauro Bello Giorgio il Minotauro Si mi devo concentrare Io lo so Ma non posso concentrare Abbiamo un'altra volta No se rimangono i Goblin Lascia Le spoglie un'altra No lo so Ormai Andato No lo so No lo so Non l'ho voluto Sparare Perché Mi sa Mi ammazzavo Mi ammazzavo E pure Mi fatti Ormai C'è nel dubbio Menti un po' Ma i miei colpi Lanciarazzi No Dove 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 Altre Otto Giri Così No Cinque Giri Dove No Dove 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 Ah tu dici questi cobrini, lascio il laccio dentro Io gli lascio io speri che fossino un'altra stanza a questa Ma che era, ma che era, ma che era, ma che era, non siamo matti, ma siamo matti, hai visto che mi sono venuti 4 mob insieme Amici, amici, poi trovo due, chiamano le rinforzi Sì ma, le mie pesanti, un ragazzo tanto Ah, era quel goblin dovevo lasciare Allora, sticassi, vediamo l'inizio Mi dimentica Mi dimentica Mi dimentica Mi dimentica Mi dimentica Mi dimentica C'è ancora un contatto L'hoff Mi dimentica Mi dimentica Eccanico Dimentica Tieni Siamo urgenti per 13, più per 3, buono, buono, ho fatto bene Però finito i colpi Lancia, ragazzi No, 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 no No, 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 no Vado Daremo 6 fasi Un'altra cosa che potresti fare, appena attivi la ulti, spari martellizzano a lui No, ho sbagliato, ho sbagliato attivare la ulti, non la devo attivare in aria, perché non mi ha creato la puzza sui piedi e mi è durata di meno Però stavo scappato da quel corpo mortale Vabbè comunque quando si avviene la fase di danno dietro a lui sono dei colpi Lo tiro a un martello direttamente allora Giuncerai Santo martello, santo martello, santo martello, santo martello, santo martello Santo martello, santo martello, santo martello E' che per quanto non voglio affrettare tempi Non voglio anche andare proprio piano Perché più allunghi sto step non mi peggio a E' un fenomeno, mi dito in cazzo Il boss Viverna che ti segue è veramente qualcosa che Potevano risparmiasse Lo voglio bene ma E' qualcosa che se potevano poteremente risparmiare Ma poi guarda sti supplicanti Orgo due come ti bullizzano Mi vengono attorno a 300 all'ora Parano quelli che c'hanno l'abarth Che se la sento molto cazzo Che c'è qua raduno Oh buono quel goblin lì Non c'è moglie là Perchè Perchè va bene ora colpi mi servono colpi ecco lì perfetto così deve essere io li chiedo ora arriva sempre in questa zona arriva infortunato guarda che è sto prefaglio ma che è ho ma che è questo prefaglio infortuna che i colpi di gruzzolo non manca si chiama niente quello era cheat valese ci ha fatto un colpo vabbè no no questo era così vicino top 10 jumpscare della vita no no ho perso il martello perso il martello ho perso il martello se camper ho perso il martello ho perso il martello C'hai la mod che se metti la barricata De recuperi corpo a corpo? No No Oh le minotauri che si tiffano Aspetta di qua sti caldo Si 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 No no raga voglio bene ma Senza martello non vado Ecco L'ho quasi L'uomo è che quel sta a me Mi guarda Ok Questa ora Cazzo va bene Mamma mia Ma tuo cazzo che ho passato Mi sono ronaldigna Beh ancora via Bene Io quello che ho detto Su ronaldigna Aspetta Non ho detto niente Su ronaldigna Però vabbè Ah Ne manca uno Ho sbagliato Ma tu sei matta Ma tu sei matta Con l'accuso Ma tu sei scema Ah era Prima quello Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ok C'ho solo due razzi Però Farei tre Farò sicuramente Quattro non le posso Sopare Comunque quello l'avevo preso Con l'argo Poi Oh Sopare Oh Alla Se non li trovo Allora andiamo da là Ok più comodo Eppure ragazzi il cercatore ce l'ho Che devo fare Eppure il cercatore ce l'ho Madonna mia Avanti cazzo Non so che me ne danno loro Ah no me l'hanno dato Vedi Basta chiedere a Steve Al drac Oh buone buone Due gol più qua Buone bene Però mi devo perdere la super Aspettiamo un po' Altre pesanti su full Vediamo se è la super Non fanno come prima Sto facendo un brega No no scherzo scherzo Non t'ho fatto un brega No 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 Sono morto Io devo star zitto Sto in silenzio da qui alla fine Io devo star zitto Io devo star zitto Io sto zitto Sto zitto Sì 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 Sostizia Io starò zitto Come fa un uomo Accufassela così bene Ma no No lo devi sfondare No lo devi sfondare Fatti l'altro Minotauro Tu c'è Un Marterno Ah Non me ne ho rompato più No va bene Preciso Ho fatto sta cosa così sfiduto il petto Esatto Esatto E' l'ultima fase lo sfondiamo Si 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 Sì No, dritto fly Ciao, non ho scherzato, scusa E io... Dritto, non fiata proprio Mi serve comunque la super Ci sono un po' di giretti Eh sì sì, un po' di giretti, tranquilli, vai Quello me lo tengo No, ne devo caricare un po' di ristoro Uh, succoso Dopo per il danno Prima di aprire la porta Poi ti fai prima di aprire il martello No, c'ho il... Ancora il Robin Vabbè Robin, non le pauri tutto Vabbè Ancora no Mamma mia che è sto danno Mamma mia rega, ma che era sto danno tutto insieme No Avrei... Zitto, devo usare zitto Ho perso un martello? Palle Ho perso un martello No No? Aspettando Io, rega, senza martello non è modo Capo di rica dentro, sei ricaricato No Non ce la voglio, no Non ce la voglio Non ce la voglio Mi piace Che Ho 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 go go anche le corpalloste mi davvero in merda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Non l'ho preso col colpo di cruzzo Non l'ho preso col colpo di cruzzo Non abbassare il cruzzo No, non l'ho preso col colpo di cruzzo No, non l'ho preso colpo di cruzzo Non l'ho preso colpo di cruzzo Non l'ho preso colpo di cruzzo No, non l'ho preso colpo di cruzzo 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 Ho cresciuto Qua venghi Spogati Alle tre e venti di notte Ce l'abbiamo fatta Mamma mia Mamma mia Che cazzo Di sudata Mamma Mi ho fatto vedere l'emblema che è bellissimo Ma dove cazzo si pia Qual è la parte Cancra che hai trovato Ma Fra Ma che mina è È bellissimo Ma che mina di emblema è Ma che stai a dire Qualcosa tex Bellissimo Sì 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 Gigi Ezz Quante fasi ho fatto? Otto Quante fasi ho fatto? Sto po' sotto Mamma mia È il panico Cioè le supplicanti Luca Tedascia I minotauri Porca troia Il tempo è danni Un'ora e due Cinque milioni e sei Gigi rega Gigi buonanotte a chi devo andare Ma grazie a tutti quanti A tutte le persone che stanno ancora qui A tifare Grazie mille rega Mamma mia Comunque anche il PVE regala emozioni Non solo PVP Mi raccomando Oh Lori Te l'avevo promesso che era l'ultimo Te l'avevo detto Dai Gekiko Buonanotte rega Si può andare a dormire Gigi boys Gigi rega Grazie Pinguino per il tifo Benzo per il follo E tutti gli altri rega Mamma mia Gigi Gigi guys No comunque rega Quell'ultimo Quell'ultimo pixel Io ho visto la mia vita andarsene Io in quell'ultimo pixel Ho visto completamente La mia vita andarsene A me è successo la stessa cosa in morsa Va bene palla Prima il PVE Poi gli stella nera E si Rega Domani ve la carico Cioè Oh la carico Faccio la copertina Così Vi carico quel video Io vado in vacanza Torniamo martedì Carichissimi Martedì Perché c'è un evento In combo con Giorno X Uni C'è l'estrazione degli emblemi Punto esclamativo AC Per il contest Con gli emblemi Pure su Instagram Ho messo lo stesso post Mi raccomando Vi mettono in palio Un nuovo emblema Questo emblema qui Questo emblema qui rega Questo emblema qui sopra Se lo so fa cagare Però È un emblema extra Cazzo vedoti Quindi Signori Io ringrazio tutti quanti Per il tifo Ringrazio Ingisa Per la compagnia Perché Mamma mia Il mio cervello C'è stato un blackout Completo A un certo punto Ringrazio tutti quanti Notte Mara Notte Drake Bella Palla Buonanotte Luke Carca Buonanotte Bella Peppe Rick Ingegnere Ipinefrina Leo Lori Bella Vitali Stufan Senso Cuore Jugal Cadengro Il Pinguino Avelin Lo stava Leolando Buonanotte Fra Wolf Buonanotte Grazie mille E Se c'è qualcun altro Che la sta provando Vi hosto lui Vi lo ride Non ho idea C'è Clyde C'è Clyde Vediamo Posa sta fare in solo No Sta in full cam Bella Marco Buonanotte Ci assalta greppo Lo so che molti di voi Lo odiano Ma Mi lascio da lui Grazie Ac philosophy C'è